Muaj qee zaum nco nco nej hu xov tooj los nej niam tsis xav txais, sau ntawv los nej niam tsis xav saib. Nej muaj noj muaj haus ces nej twb tsis yaum li lawm lauj. Muaj qee zaum nco nco nej es tuaj tsham nej, es nyuam qhuav nug nej hais tias nej puas noj qab nyob zoo xwb, los cas zoo nkaus li nej niam tsis xav nrog kuv tham kiag. Nej twb txawm siv sawv li zog txav rau qhov chaw tshiab lawm. Tej zaum nej ho yuav xav hais tias nrog nej tham ntev tham ntau ib tsam ho thov nyiaj. Ntuj lawm, lub neej zoo li no tsis hais leej twg yeej tsis xav tau li os. Thaum yus lub neej tseem tsheej cuab ntseg yim, yus lub neej tsis tau puas, es zoo nkaus tus mab tus suav tus qhua, yus kwv yus tij, los luag niam saib yus muaj nuj nqis, tus hlob tus yau los luag niam fwm yus. Zoo li yus kuj muaj nqis rau txhua leej txhua tus thiab os. Tiam sis hnub no yus lub neej nchuav tag, cas tus twg los tus niam ntshai ntshai ib tsam yus mus nrog luag tham, es tham mus tham los es ntshai ntshai ib tsam yus ho lam thov nyiaj. Tiam sis ib tsoom phooj ywg, leej twg raug leej twg thiaj paub os. Twb yog nws raug muaj kev nyuaj siab, ntxhov siab, tu siab, es thiaj lam tuaj nrog nej tauv pem, tuaj tsham nej, tuaj nrog nej nyob laug caij laug nyoog laug hnub laug hmo xwb. Es yeej tsis muaj leej twg yuav ntshai ntshaw thiab xav xav tau lub neej zoo li no. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, yog tias nej leej twg ho raug lub neej zoo li no thiab, muaj qee qhov txhua leej txhua tus, tus txawj xav ces kuj tsis luaj twg, tus tsis txawj xav es ho ua tau li qhov kuv hais ntawd rau peb sawv daws lawm los ua lub siab ntev ntev, puas chawj, ib leeg muaj ib daig lag zeb nplua. Tsis hais koj tsis hais kuv, lub neej zoo li no yeej tsis muaj leej twg xav ua ib tsoom phooj ywg. Yus yog neeg pluag, luag yeej hais lus saib tsis taus yus. Yus lub neej txom nyem, luag yuav hais ib lo lus twg los luag yeej tsis xav ua ntej. Hais kom zoo luag siab hlo, ho nyob li ntawd yus ces mob siab, siav twb yuav rho, los teb tsis tau los twg, hais tsis tau los twg hu rau luag. Vim yus tig rau los saib saib yus lub neej txom txom nyem, tsis muaj peev xwm yuav teb tau luag txhua txhua lo lus uas luag tau hais rau yus. Yus yog tus txom nyem lawm ces txawm zoo li cas los mam li ua ib siab ua rau lub siab ntev ntev. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis tau muaj leej twg hais tias yuav ua huv lus thiab ua huv txoj kev mob siab es yuav tuag, yeej tsis tau muaj ib tug li.